damang dainang hurian itu hatta. Bornginor ima pertangyangan perpudi malam pasion patuluhut dihita. Atong tapasonang madingan atabe taparadi ma rohado pikirata martangyang nahohom mahita. Amin. Maredde hita bukedde Huria nomor 76 ayat 1 ayat 3. Biru
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Tabereng ma induk ni haporsyaw ni, jalan na paujuk konsa, ima Yesus, nama naoton pasilang ni, sika nilas ni roha tohap naihian. So die tongi hailaun, gabe hundul di siya meniha bangsa ni debata, paingot-ingot hamu maibana, napataw-taon paralon siyan songoni, dopa ibana siyan akka si pardosa. Asa unang marnalo jahamu, unang madele ton di muna, haleluya martangyang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang, asi maroham dihami halak nagaleon. Di idahodo nagogodo musunami, sa italu dohami di bahin ala ni hagaleon nami. Di bahin ni hupangi dohami tuho, sa ipargogoy jala pamo ng mahami, maralohon musui, marhite-hite panonon ni anakmu, anak haholongan ni roham, ima Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Gabe ni nasilatus ma mandok nasida, buan hamu maibana, uhum maibana marguru tuadat muna, alaini nak kajahudi ma mandok ibana, dang jadi pusau nami manang ise, jadi dia luhon nasida maibana, nin nama, nadapot hami doon pabalik-balik kon bangso nami, jala mangorai mangalehon guguan tu kesari, dipadok, raja, Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamuse kantorna, di jauh ma Yesus, di dok mati ibana. Atehe, hodo raja ni Yahudi, Roma alus ni Yesus, asian roham do nani dokmi, manang nani dok ni halak doi tuho, karingot wau. Gabe di alusi silatus ma, ay halak Yahudi doahu, bang somi dohot akasitua di malin, ido pasahaton hotu ahu, do nabi nahemmu, dang sian portibion harajauku
Ahut sian portubion harajoku, dang tarbahen somangalo akan aposoku, asa unang sahat au tutangan ni akka Yahudi, alai dang sisongoni harajoku. Dungi nina silatus mama do ibana. Asa raja doho, jadi dina Yesus ma mangalusi. Songon nani dok bima tutu, raja doahu, ubahin na tubu au, jala mabahin na ro ahu tu portibion. Asa huhati dakon hasitongani, ganup nasian hasitongani, tangihonon nido suaraku. Jadi nina silatus mamandok ibana, ahamai hasitongani, jadi dung didok si songni, luar ma ibana muse manokpot akka Yahudi, mandok tunasida, dang jupang au manang dia hasalaanna. Alai lam digoghon nasida mamadok, diguturi ibana do bangsoi, ay mangajari do ibana di sandok tano Judea, mamuk kasian Galilea, sahat rotuson. Alai ubegei silatus, manukun maibana, manang halak Galilea ibana. Jaladung diboto, nasian gomgoman ni si Herodes ibana, disiru maibana tujolo ni si Herodes. Aitong di ibana di huta Jerusalem ujui, marida Jesus si Herodesi, las tutu marohana, ainunga nania lelengna sainaing daonna ibana. Alanang dibege baritana, jala di laut rohana, daonna tanda sifatu paonna. Jadi godang-godang ma disikuto tu ibana, alai dang dialusi Yesus ibana.
Di sido aka situa di malim rodi si boto surat. Jala gogodo ibana dialuhon. Ia si Herodes rap dohot donganna, direhei jala dilea-leai do ibana. Disolukkon mapahyan na arga tu ibana. Laos songonima disuruh ibana mulak tu silatus rap hita. Jadi dinasadari i gami marale-ale masih Herodes do silatus. Aina masih hosomat do nasida anggona sailaon. Alai peamdo di palua panguhum di pestai sada halak na tarhurung. Marguru tunatinodo ni natoro. Ale adong matar hurung uzui sada parjahat na sumalin na margoar si Barabas. Jadi di napungui nasida di doksilatus matu nasida. I sedo dipangidohamu paluauku. Si Barabas manang Yesus na targoar Kristusi. Ay di boto do lateni roha nasida do umbahin na di pasahat nasida ibana. Alai disosoi aka situa di malim, rakdo situa di bangsoi matoropi. Asa dipangido nasida malua si Barabas. Alai pusaondo yang go Yesus. Dunginin na panguwami mamandok nasida. Ise sian na duai pangido hamu paluawaku. Jadi di dok nasida ma si Barabas dungi di dok silatus matu nasida. Atong ambahinok kutu Yesus na targoar Kristus. Gabisa luhut manasida mandok. Parsilakon ma alai na panguhumi. Ayah najak di bahet. Jadi lam gogo ma di pajauh-jauhon. Parsilakon ma.
Marede hita. Dungi di togo silatus ma Jesus, didokon malitsingan. Jadi didandani akka soldadu ma suksang duri bahit tupal. Dia pehon mai tu uluna, baju dap-dap ma dia liton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolo nama dok. Tabi diho ale raja Yahudi, laos di pastapi ma ibana. Dungi ruar mengusai selatus, didok matu akka Yahudi. Ida hamuma, utogion do ibana tu jolomuna, asa diboto hamu naso adong jupang au salana. Laos ruar ma Yesus manjungjung suksang duri, jala marbaju dap-dap. Jadi didok silatus matu nasida. Ida hamu majol mai. Asadung di ida kasituani malim dot akan aposo ibana. Di johon nasida ma. Parsilakon ma ibana. Dungi didok silatus matu nasida. Buan hamuma ibana, parsilakon hamuma, aidang jupangau salana. Gabi dialusia ka Yahudi ma ibana ninnama. Marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana. Ai dibae do dirina anak ni debata. Umbegei silatus lam ganda ma biarna. Dungi diulahi mamuse tu kantorna. Didok matu Yesus. Sian dia doho. Alai dang dialusi Yesus ibana. Dungi didok selatus matu ibana. Dan akepanmu au makatai. Dan dibotoho marhuaso au palua hokko. Jala marhuaso parsilakon ho.
Jadi dia lusi Yesus ma, dangadong huasom mangaguahu, aut unang nileho ni tuhosian ginjang. Di bahay ni gumodang dodosa ni napasahat tonau tuho. Jadi olat ni ima dia lusi silatus dalan paluahon ibana. Alai majujui ma aka Jahudi ninna do. Molo di paluahoon dang ale-ale ni kesariho. Ay na mangalo kesarido ganup na mabahid dirina gabe raja. Asadung dibege silatus hatai, ditogihon ma Jesus haruar. Lau sudul ibana dihabangsa paruhumani, na diinganan na margoar patar batu. Alai anggo dihata heber gabata. Imana sa yari parhobasan pasca, mareak hos niari. Dungi di dok matwa ka Jahudi. Idahamu ma raja muna. Alai digogunasida ma majauhon. Padao mai parsilakon ma ibana. Dungi di dok silatus ma nasida. Parsilakon ma raja muna. Jadi dia lusi akasit tuan na malima. Dangadong raja nami dukon ni kesari. Asadung di ida silatus nasomarguna hatana. Lam ganda tahe gaorna. Dibuat maaik mamuri tanganna di jolo ni natoropi. Huhut madok. Lias doa husia mudar neon. Hamudo nasari disi. Dunginin na sudi natoropi ma. Marsapata tuhami dohot tuayanak nami mamudar nai. Dungi saut ma dipalua si Barabas. Alai yang go Jesus dilitsingi, dungi dipasahat ma asa diparsilakon.
Asiniro hama di hamu dohot dame, sian debata ama, doho sian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madi tasaluna. Tajaloma hatani debata jamita di partangyangan pasona parpudi. Adorang sobongo tita tuari marsogot di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Tersurat di Matius 26 ayat 36 sahat ayat 46. Tolong ditampilkan. Matius 26 ayat 36 sampai ayat 46. Asa sudah kita mengenang mangatusi ujahama di bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Di Taman Getsemani, maka sampailah Yesus bersama-sama murid-muridnya ke suatu tempat yang bernama Getsemani. Lalu ia berkata kepada murid-muridnya, "Duduklah di sini, sementara aku pergi ke sana untuk berdoa." Dan ia membawa Petrus dan kedua anak Zebedeus sertanya. Maka mulailah ia merasa sedih dan gentar. Lalu katanya kepada mereka, "Hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjaga-jagalah dengan aku." Maka ia maju sedikit, lalu sujud dan berdoa, katanya, "Ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku. Tetapi janganlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang Engkau kehendaki." Setelah itu, ia kembali kepada murid-muridnya itu dan mendapati mereka sedang tidur. Dan ia berkata kepada Petrus, "Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga 1 jam dengan aku? Berjaga-jagalah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah." Lalu ia pergi untuk kedua kalinya dan berdoa. Katanya, "Ya Bapakku, jikalau cawan ini tidak mungkin lalu, kecuali apabila aku meminumnya, jadilah kehendakmu." Dan ketika ia kembali pula, ia mendapati mereka sedang tidur, sebab mata mereka sudah berat. Ia membiarkan mereka di situ lalu pergi dan berdoa untuk ketiga kalinya dan mengucapkan doa yang itu juga. Sesudah itu ia datang kepada murid-muridnya dan berkata kepada mereka, "Tidurlah sekarang dan istirahatlah. Lihat, saatnya sudah tiba bahwa Anak Manusia diserahkan ke tangan orang-orang berdosa. Bangunlah, marilah kita pergi. Dia yang menyerahkan aku sudah dekat." Demikian firman Tuhan. Ada seorang bapak tukang kayu, suatu ketika saat dia bekerja, secara tidak sengaja jam tangannya terjatuh dan terbenam di antara tumpukan serbuk kayu, ampas atau sisa kayu yang dikerjakannya. Jam tangan itu adalah jam tangan kesayangannya karena hadiah ulang tahun dari istrinya dan anak-anaknya, dan juga sudah sangat lama dipakainya. Karena itulah dia terus-menerus mencari di antara tumpukan serbuk kayu itu, namun si bapak tadi tidak menemukannya. Dia menggerutu, kesal, dan juga sedih. Dia menyalahkan dirinya karena dia tidak bisa menemukan jam tangan tersebut. Bahkan ketika teman-temannya pun ikut serta membantu mencari, namun usaha mereka pun sia-sia. Hingga setelah berapa lama setelah teman-temannya itu pergi, datanglah seorang pemuda yang melihat si bapak tadi merasa sedih, ikut membantu. Dia terduduk lalu jongkok dan mencari jam tangan tersebut. Dan memang tidak berapa lama si pemuda tadi menemukan jam tangan yang hilang tersebut. Si bapak tadi sangat gembira
tetapi sekaligus heran. Karena sudah banyak orang mencari tetapi tidak menemukan. Tetapi si pemuda tadi hanya sesaat saja dia sudah menemukan jam tangan tersebut. Lalu karena penasaran, si bapak tadi bertanya kepada si pemuda itu, "Nak, saya berterima kasih, tetapi saya mau bertanya, bagaimana engkau bisa menemukan jam tangan ini?" Si pemuda tadi menjawab, "Pak, saya duduk dengan tenang, dalam keheningan saya berusaha memberi perhatian dan telinga saya untuk mendengar putaran suara dari jarum jam ini. Dengan begitu, saya bisa menemukan jam tangan ini di antara tumpukan serbuk kayu ini." Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan, malam ini merupakan malam hening, malam teduh, borngin nahohom, merenung dan bermeditasi, menemukan apa sebenarnya arti salib dan penderitaan Kristus itu bagi saya, bagi kita semua. Hohom manangihon, mangalehon sipariota, mangalehon todita, ahadon nanidok ni parsilangan, dohot hamamate ni Kristus itu hita. Di bornginoma, dibuka si taonon ni Tuhan Yesus, dung ditakup ibana di taman Getsemane. Ido bain bornginon, gabesada borngin nama cairikot, borngin nama ciargado di sejarah Kristenon. Adong huria namangguari bornginon Kamis Putih. Ada juga yang menamakan Holy Thursday, Kamis Suci. Ada yang menamakan Kamis Hening. Gereja Ortodoks menyebut dengan istilah Kamis Misteri atau Kamis Murni, di mana mereka mengadakan perjamuan kudus sebagaimana yang Yesus lakukan ketika itu di Taman Getsemane bersama murid-muridnya. Dan itu dilakukan gereja Ortodoks sebagai tanda bahwa seluruh jemaatnya harus menyucikan dirinya dan turut ambil bagian dalam penderitaan Tuhan Yesus serta mengakui dosa-dosanya. Alanima molo marpungu hita di boringinon di paingoto dotu hita ahado lapatan di panaonon dohot cilang ni Kristusi diho ahado lapatan di panaonon doho silang ni Kristusi dihita. Na parjola manginang marhite trupu jamitaon di paingoto dotu hita marhite silangi tunduk taat dan setialah kepada kehendak Bapa di sorga. Tunduk, taat, dan setialah kepada kehendak Bapa di sorga. Amanginang naposo bulung, dangadong jolma nalomoro hana marsi taonon. Jadalangadong jolma di portibion nama kalomohon hamatean. Saya tapasiding doi. Tohodo? Termasuk doa mu biar Tuhan matian? Termasuk do? Termasuk? Iya. Dangadong jolma nama kalomohon hamatiani. Nangpe saitai deho rupani hamatian parhitian lau manopo Yesus ki alai saitong dohita mabiar marnida hamatian alani biarna rohala batak madokon satabi jabuon. Tidak ada yang menginginkan kematian itu. Moloboi unang manyan dais tuhita si taonon, unang manyan dais tuhita hamatean. Karena kematian itu merupakan satu hal yang sangat menyedihkan dan menakutkan bagi banyak orang. Unako kita Yesus sendiri berusaha do pasidikoni ido banakaning ditangyang nai pola di Tuhan Yesus aliamang namun natarbahen salpuhom ma si inomonon sianau
alai nang pesongoni narumiko di Tuhan Yesus patuluson lomoni rohani amana di Banua Gijangido. Dia taat kepada kehendak Bapa di sorga, sebagaimana dibuatkan dalam perjanjian lama, bahwa dia harus menderita dan mati di kayu salib untuk menebus dosa umat manusia. Ido banakaning diuduti muse di tangyang nai, alai tahe unang mamarguru tu lomoni rohaku, lomoni rohama, nasau jangan kehendakku, kehendakmu lah yang jadi. Moloikon adopan di Tuhan Yesus pe parukilon lumobi hamatean dadana talu ibana tu hamateani alai justru nang taluhonon ni Yesus do hamateani di boto Yesus do. Yesus tahu bahwa kematian itu adalah satu hal yang sangat menakutkan bagi manusia. Musuna jumor bodoi di hajol maon. Alani ikon patudukon ni Tuhan Yesus si marhite hama matena dot haheonna asa marhite hama matenai dapotan hangoluan akana porsea di ibana. Molo tajadi Yohanes 12 ayat 24 di bahen Tuhan Yesus dosa datu dosan songon eme atau gandum. Magkobarhon hama matena do hayonna siana matiani seperti sebutir gandum yang mati namun kemudian ditanam masuk ke dalam tanah lalu berbuah yang banyak. Seperti itulah pengorbanan dan kematian Tuhan Yesus menghasilkan buah yang melimpah, yaitu keselamatan bagi banyak orang. Ido badido Tuhan Yesus di Yohanes 10 ayat 25. Audo haheheo do tangoluan na mangolu na porsia diau nangpe mate ibana jala ganup na porsia diau na sotupa mate ibana saleleng leleng na alai disukut Tuhan Yesus do porsia do hodisi. Apakah engkau percaya? Sitiopun nama ciargamai dihita bahwa kehidupan orang percaya bukan berakhir kepada kematian. Dang di portibion ujung ningolunya kana porsiai ditogu-togu dohita tusada pangatusio dota porseaon paboa dakka mateani ujung nisaluhut nang paikonado patah hamatian di perdagingon. Walaupun suatu saat tubuh jasmani kita akan mati, tetapi pada akhirnya kita akan dibangkitkan kembali dan akan memasuki kehidupan kekal bersama Tuhan Yesus di sorga. Ido hasurungan, ido lasni rohani hala Kristen, dangadong haporseaon doho jaminan nasongoni di parugamo na asing. Hola Tuhan Yesus do na tegas jalabarani madok bahwa dialah kehidupan. Orang yang percaya kepadanya tidak akan mati selama-lamanya. Suku-suku namang inang porsea do hodisi gugualu siya muna. Porsea do hodisi anggo porsea do hitadisi dang jadi be habiaratta hamatiani. Kita tidak akan pernah takut berhadapan dengan kematian. Dan kita akan mengatakan, bukan kehendakku, tetapi kehendak Bapa di sorgalah yang jadi. Imana perjuangan lepas dua hon, lewat penderitaan dan salib Kristus itu diberitakan kepada kita bahwa betapa besarnya kasih Tuhan Yesus kepada kita. Ia dihina, disisa, disalibkan, ditijuri, dipastap. Padahal sebenarnya Yesus tidak layak mendapatkan perlakuan seperti itu. Sedangkan orang yang berbuat jahat sekalipun tidak layak diperlakukan seperti itu. Yesus tidak berbuat salah. Dia bukan seorang pemberontak, bahkan bukan seorang penjahat. Tetapi dia berkata benar. Seperti yang dikatakan Pilatus tadi, aku tidak menemukan kesalahan apapun padanya. Aidang dapo tahu hasalan ibana, ubah maruta kosa ibana.
Tetapi pertanyaan, mengapa Tuhan Yesus mengambil cara dan jalan seperti itu? Mengapa dia harus menderita dan disalibkan? Jawabannya supaya saya umat yang berdosa ini mengetahui, merenungkan betapa besarnya kasih dan pengorbanan Yesus kepada kita. Karena apa? Karena seharusnya kita lah yang tergantung di salib itu. Karena kita adalah umat yang berdosa, umat yang memberontak kepada Tuhan. Seperti yang dikatakan dalam Yesaya 53 ayat 4, tetapi sesungguhnya penyakit kita lah yang ditanggungnya dan kesengsaraan kita lah yang dipikulnya. Dia tertikam karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Tetapi satu hal yang berharga yang harus kita pegang, yang harus selalu kita ingat, dikatakan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Binahen ni bugang naido malum itahilala. Kita umat yang berdosa sekarang dipulihkan, beroleh keselamatan. Semuanya itu karena cinta kasih Kristus kepada kita. Karena itu kita diingatkan, balaslah pengorbanan Kristus itu dengan mengasihi Tuhan sepenuh hatimu, sepenuh jiwamu. Argama dihita silangi. Unang adong bemar pangalaho songon pangalaho si Petrus najolo menyangkal Kristus. Jangan ada di antara kita berperilaku seperti Judas Iskariot. Jangan ada di antara kita yang karena kenikmatan harta duniawi ini kita meninggalkan Tuhan Yesus. Ini menjadi peringatan bagi kita. Karena apa? Karena keselamatanmu, kebahagiaanmu, hidup kekal hanya ada di tangan Tuhan Yesus. Mengapa ada orang Kristen yang meninggalkan itu hanya karena perkara duniawi? Nah patuluhan, gaduh tahun jala saya taingot doa manginang si taonon ni Tuhan Yesus sih. Molo tatatap jala taida silang ni Tuhan Yesus sih. Bornginot di paingot do hita. Asa unang tarlalap jala unang terpodom. Pangalahon ni sisian na terpodom di Taman Getsemane manggobar hongoluta doi. Di Taman Getsemane sesaat sebelum Tuhan Yesus ditangkap, kita menyaksikan gambaran bagaimana rentannya kita manusia dikuasai oleh keinginan daging kita. Berkali-kali Yesus mendapati murid-muridnya sulit berjaga. Mereka lengah dan kembali tertidur. Tidak sanggup berjaga meskipun dikatakan Tuhan Yesus hanya 1 jam. Yesus tahu bahwa murid-muridnya, bahwa kita rentan dengan godaan. Dia tahu betapa lemahnya kedagingan kita. Dan itulah yang membuat banyak orang Kristen yang dikalahkan, tergoda, meninggalkan Tuhan Yesus. Tetapi Yesus mengatakan supaya engkau menang, asa margogo, asa monakko di Tuhan Yesus, berjaga-jagalah dan berdoalah. Supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut tetapi daging lemah. Peringatan ini tidak hanya berlaku kepada murid-murid Yesus di zaman dulu, tetapi juga kepada kita malam hari ini, kepada semua kita yang mengikuti kebaktian ini. Betapa banyaknya tantangan, godaan yang menyerang kita, banyak dari berbagai macam, dari berbagai sisi. Jangankan hanya 1 jam, setengah jam saja pun kita terkadang tidak konsentrasi mendengarkan firman Tuhan. Olah 15 menit dia mulai gelisah. Lantas dia mencari kesibukan, memainkan handphonenya, atau ada yang bercanda, berbicara di bangkunya, atau ada yang keluar. Bolonda jolo dia KP di dokon keluar mamai songoyes dia te. Lau satu kidit kimar jamita. Jangankan 1 jam,
setengah jam pun kita sangat sulit untuk bertahan. Bahkan godaan-godaan lain juga menggoda kita. Hamoraon, hasangapon, agabeon, pertemanan, lingkungan, gaya hidup, semua itu bisa menggoda bahkan menjatuhkan kita kalau kita tidak terus-menerus berjaga dan berdoa. Karena itu malam ini kita diingatkan, ambillah waktumu. Buah matiki mamanginang, martangiang lopi tanganmu, dan margogoho mengadopi parngolomu anggo so martangiako. Sagaru Tuhan Yesus martangiang, puasa kita lalai. Mengapa orang Kristen ada yang lalai berdoa? Ini menjadi pergumulan kita. Ay gudang dope sian halak Kristen naso diboto martangiang. Anggo makatai doho dongan, dungoy makatai hasalani dongan, dan pola marpikir ate. Tetapi berdoa ketika ditunjuk, unang majuawin nate, tinggal kacamata kuin na. Hubungan di kacamata doho tangiang. Itu realitas dalam kehidupan kita. Karena itu kita diingatkan godaan semakin banyak. Para orang tua diingatkan godaan semakin banyak. Anak-anak muda ini ditawarkan pemuda-pemuda yang cantik, yang kaya, punya jabatan. Kalau engkau tidak berjaga-jaga dan berdoa, ingat kamu akan kalah. Sebagaimana Yesus berdoa, seperti itulah kita diingatkan malam ini, berjaga-jaga dan berdoalah. Yang terakhir Amanginang, penderitaan dan kematian Tuhan Yesus memotivasi kita supaya kita tidak pernah menyerah, apalagi putus asa menghadapi berbagai macam tantangan dan pergumulan hidup kita. Ikoni ngotot tado, selama kita hidup di dunia ini, pergumulan akan datang menerpa kehidupan kita. Suka atau tidak, cepat atau lambat, senang atau tidak, pergumulan, tantangan hidup itu akan datang menerpa kehidupan kita. Itu diingatkan Tuhan Yesus. Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal diri dan memikul salibnya. Tetapi ingat, Yesus turut merasakan apa yang engkau rasakan. Yesus turut serta menguatkanmu menghadapi tantangan dan pergumulan hidupmu, apapun itu saat ini. Tetaplah percaya kepada penyertaan Tuhan. Bahkan ketika kematian sekalipun mengancam, kita harus mampu dan berani mengatakan seperti yang dikatakan oleh pemazmur itu. Sekalipun aku berjalan di dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Ainang pemardala nau, dirurani linggoman ni hamatian, dang huhabiari parmaran, ay hodo madongan yau, tukotmu dohot batahim, mangapuliau. Amin. Martang yang mahita. Mauliat tema Tuhan di parsaora naulila denggat di borginon, dina di patu pahuriam partangan pasona parpudi, ada orang sobongot tami, tuari parningotan nabalgai, ima hamamaten di Tuhan Yesus Kristus sumokop kami. Nung marsaringar hatam, ditong-atongan di parsaran nami di pasyon na patulhonon. Say paingot tami Tuhan, asang giya tutuhulehok kami, ngulu nami, tiki nami, martangi yang makatay dohotto. Unang lalapami di portibyon, unang lalapami jala terpudum, alanya kanarikot ng ngulu nami di portibyon. Alay totong nga Tuhan, tertuju rohanami, todi nami hola tuho. Dumobi, ujung mga dopi si taon na paru kilo kami. Di hamon ako kodo hamay Tuhan, songok ko nang ngonang maraloh paru kilan, dohot hamati ani. Say pataw pargugoy Tuhan, paingot kami. Sa totok kay mga sauko, di sa do gulum ni ngolo nami. Mololas rohanami, totok kay madomolate tuho. Jala molo hadopihan paru kilo do tamolon. Jalaboy do Tuhan, tumatangis sami, ala ni hacik na si itaono no hadopi hami. Alayo nang luas sami Tuhan, daw siyak ko, totong mahami Tuhan jojo, jala totong mahami mga sauko. Monang mahami Tuhan, ahape, na hadopi hami, di parangolon nami di pertiwan. Paso-paso ma, suderuas nuhuriamon, homa Tuhan, nasa paingoto kami gun bersada-sada, asa toto kami Tuhan, patujulo hokko di saduk gulmi ng gulo nami. Dia kasakan nami pe Tuhan. Say homa na patulsoni ho bartulomo dot asin iruham.
Tokenai Tuhan neng mulak mahami sa bagas soromon. Pataro masudi ruas nuriamon tu bagas nasida. Jala dari marsukot paehe jala pabor hatma tu bagas soromi. Badohoti parningotani jala majala ulaon na badia. Asa sude hami Tuhan taruli dilas ni roha dihangoluan na pinatupan ni Yesus Kristus di hami. Pamalu makana marsahit sa ruas nuriam jala pamonang akan mangadopi parukilon. Saya sabadosa nami Tuhan, ibagasan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin. Mari kita laos tapasama pileta. Deho na ito lulas jong bahita. Tatangya ko mapiliata. Ali de bata manami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasan na mauli utus. Pasatay masyanan lom mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi wap na husus di jolom.
pasu-pasu mejal ramoti, aso parasya kami pelianon, pati bulan na rajomo di tonga-tonga nuriam doh di pertibion. Buhay marohanay marhiti terdim, asalam tadahami godang ni silolomi tuhami, asalam girgir hamba domauleati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramay tamangido di tangyang alia manami. Alia manami na di banu agijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham, Tongan songon di banu gijang, dengan Tuhan sadarion hamuluan siapari, sesama dosa nami songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami, unang kami tuhin panguncunan, panua mahasian pangago, ay hudona punah harajau, dohot hagugun, prodia sangapon saliling na. Amin. asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong ni rohani de bata ama, dohot parsaoran itu di parbadia mamasu-masu hamuna sa luhut na. Amin. Oras madita sa luna.